mantong neujak u dayah." "Oh mai, lôn nyoe sibuk that nyoe, teungoh musrembang, teungoh macam-macam, macam keusibukan. Udeueng ideh lam neuheun ka ié raya, padé ideh ka tho, macam alasan." Nyang tujuan gobnyan bèk salah, nyang salah gurèe. Ka. Sehingga peugah lé gurèe, "Meunan, meunyoe meunan Abu, boh jak tajieb ié siat, tamita kupi-kupi." Jak lah bak keudè kupi nyang na wifi. Rupa jih di aneuk gobnyan teungoh jimeu'en prang, prang PUBG. Ha? Game online. Teungoh jiduek meuglông iduek. Lagèe ureueng meudalae iduek. Ha? Jikheun lé aneuk nyan, kiban kheun, "Kabi darah, kabi darah, ikèe karap maté, ikèe karap maté, kabi darah, kabi darah." Ha? Deungon di sampéng jiseuôt, "Ikah hana kajaga, ikèe, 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 ikèe timbak ka maté, nyoe paki." Ya musoh, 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 musoh. Teungoh muprang rupa jih. Meunyoe jameun itu dah muprang biet-biet, jinoe prang-prang lam HP. Jeuet bagi-bagi darah, jameun dah muprang hana bagi-bagi darah. Jinoe jeuet lakèe bangon, kirém ilèe meusaboh, saboh pluek darah. Ka kirém saboh kantong darah. Nyoe han keumah nyoe ka itimbak keu rot likot. Nyan ban keu aneuk. Di ayah watèe geukalon piasan aneuk geuh, teuha haba nyang mangat meunyoe na parang bak jaroe geuh hinan geutek-tek. Ha? Hinan geutek-tek. Nyan ban ijah. Geukheun lé gurèe, "Ayah, meunyoe neutek-tek jih inoe, nyan hana lé soe meudoa sidroe neusingoh. Neusaba." Trok u keudè kupi poh 9. Ha? Poh 9 geuduek hinan geukeumiet jih meu'en game online nyan poh 9 sampoe poh 1 geuduek. Hana iteupeue ayah hai sampéng. Laloe meu'en hana deungo ni. Teukeudi na geumpa, teukeudi na tutong, na pumpa moto, hana urusan. Ilôn nyoe teungoh kupeutimang. Nyan ban hana lewat nyoe. Mantong meulakèe bak droen hana aneuk-aneuk lagèe nyan. Jroh-jroh mandum, meutuah-meutuah mandum, jumah jak beuet. Dan beutôi jak beuet. Ha? Nyoe kan? Ya, tameulakèe, tameulakèe beugöt, hana meulakèe nyang hana göt kan, beugöt meulakèe. Ya. Sehingga poh 1 malam, ikamoe, salah, kon kamoe, i teungku ngon abu nyan, kupi-kupi kabeh, kuéh-kuéh kabeh. Ha? Nyang paih geumat bak takue jih geuhue. Sehingga geukheun lé gurèe, "Hai ayah, nyoe neusaba bacut teuk neusaba. Ya, mungken siat teuk jih kabeh kupi ka ibeuet, ka isangak. Ka isangak, ka jikalon teuk, ka ikalon na droe ni sampéng." Geuduek geupreh geusaba. Neumeuratéb, neumeuratéb bèk neuteumeunak. Geumeuratéb, ju geumeuratéb. La ilaha illallah, astagfirullah, macam geumeuratéb. Nyang tujuan bèk sampoe timoh emosi. Nyoe emosi reuloh aneuk nyan. Sehingga trok bak watèe jaga aneuk nyan ibeudôh. Meunan ibeudôh bèk keuleueng kayah ikeue. Ikundok lom. Cukéh ngon hai. Ka meuramah kèe malam nyoe. Ayah, ayah na geujak. Sang geujak meu'en game online cit. Peue bunoe roh tatimbak gobnyan. Galan nyoe. Hana sot-sot lé ayah, seungab. Timang jeuem poh 2 geubeudôh ayah. Geujak bak si nyak. Nyak, nyoe jeuem ka poh 2 ka jeuet ayah woe. Geupeusan lé gurèe, nyan beuseulamat bak neujak, beuseulamat bak neuwoe. Aneuk nyan pih meunan bèk sampoe cedera. Geupuwoe aneuk nyan. Ha? Trok hana geupoh-poh meugeucukéh hana. Ha? Geutanyong, ka lheueh kapajoh bu nyak. Gohlom ayah ka dua uroe hana keunong bu lom nyoe. Peue cit kapeugöt, laloe that lôn meu'en game ayah. Hana peue-peue peumeutuwah lôn kheun lagèe nyan. Ha? Hana peue-peue. Nyan singoh ayah nyak, malam singoh kajak beuet beuh. Nyoe meunyoe teukeudi ayah reumpok lom, ayah meu'en sajan kah ateueh. Gèt ayah. Singoh ijak beuet. Awai jih troh ngon aneuk miet laén. Sehingga na sigoe minggu lagèe nyan, geujak meurumpok ayah ngon gurèe. Hai Abu. Alhamdulillah, Abu. Ka meutuwah aneuk lôn, Abu. Nyan keuh, meunoe meudoa beugöt keu aneuk nyoe. Meunyoe seandai jih neupeuturot lagèe kheun isah lé syaitan lam até neuh malam nyan, mungken aneuëk nyan hana watée lé untuk beurubah. Nyang keu nyoe ka lôn patéh. Ka saboh. Aman. Ka. Jinoe masalah lam rumoh tangga. Peujeuet lagée nyan mangat tapeugah haba. Di teungku mangat geupeugah haba ngon ureuëng syik nyang lagée model, kareuna sama-sama na iéleumé agama. Ci neubayangkan meunyoe Harlan. Ci neubayangkan meunyoe Harlan. Hana salah, han lôn pakriban kon pih hana salah. Aneuëk lôn sibeutôi. Cukôp gét kudidik hai teungku meutuah. Troh bak droe, watée kuajok bak droe hinan barô meumasalah. I rumoh cukôp meutuah. Juem model aneuëk miet juem keunan. Keunan aneuëk miet juem, na tuoh aneuëk miet juem. Meukeue bèk bu, meulikot bèk ék. Meukeue meukundok, jih tapike si calon ulama. Bak tanjong meulikot gurée, pike punggong gurée. Nyan juem beuna. Tapike han leupah, ie saga han leupah. Rupa jih balang-balang sira imu. Nyan juem beuna. Maka tameulakée generasi Aceh bèk lé juem. Beutho mandum. Ka. Nyoe masalah aneuëk geutanyoe watée ka beutôi tadidik rumoh tangga göt. Jituri Allah, jipeubuet fiqah, huköm-huköm agama jiteupeue dan jitem peubuet. Ci neubayangkan apabila aneuëk miet hana teupeue iéleumé agama, jimeukawen. Ka, jimeukawen. Ureuëng inong geumeukawen ngon ureuëng agam, ureuëng agam meukawen ngon ureuëng inong. Ureuëng agam hana geutu'oh peue syahadat, ureuëng inong hana peue syahadat. Ka. Sehingga watée meukawen kiban cara? Watée jiklik aneuëk, jih jiklik. Itôh ié aneuëk man saboh rumoh, meu-ié. Peujeuet? Kareuna hana iéleumé agama. Lôn tanyong bak droeneuh. Droeneuh jinoe kadang sakét badan neuh. Droeneuh jinoe kadang macam peunyakét pruet neuh. Droeneuh hai ummi sakét ulée. Nyan nak mita ubat ho nyang neujak hana ubat puléh sakét ulée. Ka. Akan teutapi apabila neutem seumiké, neutem seumiké, peue sabab neubri sakét ulée lôn lé Allah Taala? Nyan meunyoe neutem seumiké. Ci neupike phon teuntang desya. Peue desya nyang lôn peubuet sehingga menyebabkan sakét ulée? Nyang berhubungan ngon ulée, contoh jih, peurintah untuk tôb ulée. Ka. Na neutôb ulée? Sigoe-goe teungku na lôn peugah hugôp. Hugôp lôn peugah. Ka. Watée neupeuhah ulée nyan soe na kalon? Sigoe hugôp, dua goe hugôp, keu lhée peuhugôp-hugôp droe. Nyan watée peuhugôp-hugôp droe hinan keuh punca masalah. Neujak mita ubat nyoe ka migrain, nyoe ka macam peunyakét. Ha. Macam peunyakét. Neupeugah bak abu, meunoe, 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 macam neupeugah. Nyoe payah mita ubat, meuhai lôn hayeu keumagun. Kadang garang droeneuh umi ngon abu ureuëng agam. Geupuwoe eungkôt masén beungéh neuh. Neusipak bubulangong, neutapajoh keudroe neuh eungkôt masén teuroe seupôt. Nya, nyan durhaka ngon lakoe, meukayap teuk babah. Peugah teuk sariawan, pane nèk sariawan, yeh punca salah durhaka ngon lakoe. Neupike ram peujeuet aneuëk lôn hai tem meutuah-meutuah, kuajok beuet na. Siuroe seupôt neupeulalée aneuëk neuh deungon tasbeh, putra neuh meutasbeh, lagée aneuëk jén, lagée aneuëk beulagak. Meunyoe jih aneuëk jén, droeneuh putra? Ha? Baik gon mah. Maka dum ék brok akai aneuëk teutap meusti doa nyang göt. Kareuna doa ureuëng syik keu aneuëk nyan hana batas dan hana peunghalang. Troh watée teungoh tameudoa. Maka meunyoe peureulée aneuëk nyan göt, meudoa nyang göt. Meudoa nyang göt-göt. Dan tabi nyang göt-göt. Meudoa nyang göt, nyang tabi hana göt. Contoh, Abu, na ureuëng EU nyoe? Na. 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 Beuneuteupeu EU nyan, na beuneuteupeu. EU nyan buet nyang paleng mulia. Bebas dari barang nyang hana göt. Ureuëng EU ureuëng paleng ikhlas. Geu-EU, ongkoh ék ibi, ongkoh treun hantom ibi. Na ikhlas ureuëng ék u? Ikhlas. Ikhlas that. Geuék. Ureuëng ék u, ureuëng nyang tawakal, ureuëng nyang meutauhid. Cukôp tawakal ureuëng ék u, cukôp saba ureuëng ék u. Meunyan peureulée neuk meurunoe iéleumé saba bak ureuëng ék u neuk meurunoe. Dum ék sakét teutab geuék, geuék, geuék. Walaupun abéh bulée dada, nyang u teutab geuék, hana geupiôh. Apabila ureuëng hana saba, watée ka sakét ka geupiôh. Meunan cit di geutanyoe watée beu-o taibadat, beutapi beu-o teutab meusti ibadat. Geutuntut saba lam ibadat, geutuntut saba lam iman, geutuntut saba dalam Islam, geutuntut saba dalam meurunoe iéleumé agama, dalam tajak beuet. Kiban cuntoh, lagée cuntoh ureuëng ék u tapeugah bunoe, nyan saba dasar. Dum ék sulet, dum ék susah, teutab peuthon, nyang u teutab lôn ék. Sehingga troh bak pot boh u. Watée troh keudeh u ateueh, nyang bak u nyan hana geupeuleueh. Ladôm ureuëng-ureuëng meuhakikat, salah hakikat. Hom ka lôn seurah droe lôn bak Allah. Troh keudeh u pucôk u geupeuleueh jaroe pok rhot, salah Allah. Nyan peue limpak nyan? Ha? Troh keudeh u pucôk teutab mumat supaya bék rhot. Maka Allah geubri hak geutanyoe, hak kasbi, hak ikhtiar. Maka apabila ka tapeubuet salah di geutanyoe, nyan beusiab tanggong desya, tanggong siksa. Kon brok akai Allah Taala, batasan ka lheueh na. Nyan bék tapeugah ilôn, bék tapeugah geutanyoe lagée awak Mu'tazilah. Bék tameuitikeuet di geutanyoe lagée awak Qadariyah. Bék tameuitikeuet di geutanyoe lagée awak Mujassimah, macam-macam dum nyan. Nyan pajan timbul firqah-firqah lagée nyan. Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Qadariyah. Pajan timoh atra nyan? Watée masa Saidina Ali radhiyallahu anhu, masa keukhalifahan nyang keupeuet. Nyan hinan abad keu-3 daripada hijrah Nabi. Nyan watée nyan timoh atra nyan. Maka di para tabi'in, di para tabi' tabi'in, para imum-imum mazhab, para ulama-ulama mujtahid, geupeugötlah saboh mazhab dalam meuitikeuet, dalam meuakidah, yaitu akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Timoh jamaah nyan phon amul jamaah pajan? Watée Saidina Ali jipoh, jibunoh lé Ibnu Muljam. Ibnu Muljam nyan hafiz Quran, ureuëng hafai Quran nyan. Tapi paneuk iéleumé fiqah, hana jiteuoh iéleumé fiqah. Ét iéleumé. Sehingga Ibnu Muljam nyoe ureuëng nyang fanatik dalam beragama. Sehingga watée timoh perpecahan dua boh kubu antara Khawarij dengan Syiah, watée masa pemerintah Saidina Ali radhiyallahu an, nyoe kheueh jitudoh lé awak Khawarij nyang bahwa Saidina Ali nyoe ka geuikot lagée tahkim Muawiyah. Sehingga watée nyan timoh perpecahan. Timoh perpecahan, ureuëng nyang fanatik that keu Saidina Ali nyan jipeunan droe firqah nyan Syiah. Ureuëng nyang hana setuju deungon Saidina Ali, nyang peumeugleh droe dari Saidina Ali, nyan geukheun nyan Khawarij. Sehingga di awak Khawarij nyoe, watée Saidina Ali ka geuteurimong keuputusan daripada Muawiyah, sehingga di awak Khawarij nyoe jipeutuk-tuk bak Ibnu Muljam nyang bahwa ubena ureuëng nyang ikot peundapat Muawiyah watée nyan adalah kafé. Toh, jimumat bak ayat Quran cit. "Wa man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humul kafirun." Kafé awak nyan mandum. Nyan ban awak hafiz Quran, tapi hana iéleumé agama. Sehingga ka tafsir lé awaknyan nyang bahwa nyang hana ikot huköm Allah mandum kafé, hana teukecuali. Beudôh Ibnu Muljam poh teuk Saidina Ali. Watée wafeuet Saidina Ali, maka geumusyawarah para sahabat. para tabi' tabi'in, para ulama watée nyan. Putra geumusyawarah, geuangkatlah Saidina Hasan sebagai pengganti Saidina Ali untuk menjadi khalifah umat Islam. Kemudian, Saidina Hasan hana geutulak atra nyan. Geupimpin umat Islam nyoe seulama 2 thon. Lheueh 2 thon, troh 2 thon geupimpin umat Islam Saidina Hasan untuk meusaboh lom umat Islam bék lé teupeucah beulah, geumundur droe geuh. Geumundur droe geuh, geusurot dari kepemimpinan. Icoklah kepemimpinan nyan lé Muawiyah. Ka. Sehingga watée geusurot Saidina Hasan, nyoe geusurot nyan untuk persatuan umat Islam. Ka, geupeunanlah thon nyan Amul Jamaah, thon jamaah. Thon meusaboh umat Islam. Ka. Ahli sunnah pajan? Nyoe watée timoh firkah-firkah laén nyang peugah Allah Ta'ala nyan di langét, nyang peugah Allah Ta'ala nyan na jaroe, nyang peugah Allah Ta'ala tanyoe tapeubuet segala sesuatu nyoe deungon kudrat Allah, deungon keuheundak Allah. Ya, itu nyang meuzina pih karena Allah geugrak geutanyoe untuk meuzina. Geutanyoe peubuet dosa karena Allah geugrak geutanyoe untuk peubuet dosa. Mandum jipulang keudeh bak Allah. Allah nyang salah, geutanyoe hana salah. Geutanyoe tapeubuet, geutanyoe lagée wayang. Na teuoh wayang? Wayang na teuoh? Ureuëng nyang meu'en wayang na dalang, Allah dalang. Geutanyoe wayang sagai ho nyang geugrak, nyang keunan teugrak, nyang hana dosa tanyoe. Nyaman. Ka, nyan awak Qadariyah. Kemudian na timoh lom awak Mu'tazilah. Rab saban peumahaman awaknyan lagée awak Mu'tazilah, lagée awak Qadariyah. Kiban awak Mu'tazilah? Jitikeue saban, sehingga bak saboh watée Imam Abu Hasan Al-Asy'ari geudebat deungon awak salah sidroe awak Mu'tazilah, nan jih Abu Ali Al-Jabba'i. Ka. Nyoe bak ploh bak peutanggong surah sifeuet nyang harôh bak Allah Ta'ala. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuh. Ka. Sehingga di Ibnu Muljam nyoe geukheun bak Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Putra geukheun, "Hai Teungku," nyoe basa geutanyoe. Na lhée droe ureuëng beusaudara. Nyang phon ibadat, jipeubuet taat, hana pre-pre sehingga maté jih lam keuadaan taat. Dari muda jipeubuet taat sampai tuha, sampai maté dalam taat. Nyang keudua, udeb jih lam buet maksiet. Dari muda jipeubuet maksiet keu Allah Ta'ala sampai maté lam buet maksiet. Nyang keulhée, maté mantong ubit. Hana meuteumé peubuet sapeue lom. Nah. Maka, ureuëng nyang peubuet taat geubri syeuruga lé Allah Ta'ala. Geukheun lé Abu Ali Al-Jabba'i, awak Mu'tazilah. Nyan ban itikeuet awaknyan. Meunyoe nyang buet hana gét, nyang buet maksiet bunoe, geubri nuraka lé Allah Ta'ala, geusiksa. Nyang hana peubuet sapeue, maté mantong ubit, hana geubri sapeue lé Allah Ta'ala. Siksa hana meurumpok di jih, pahala hana meurumpok di jih. Geujaweueb lé Abu Hasan Al-Asy'ari, "Meunyoe meunan neupeugah, hai Teungku Ali Al-Jabba'i, meunyoe meunan neupeugah, barangkali jikheun lé aneuëk manyak nyang maté nyan, nyang hana meurumpok sapeue di jih, 'Ya Tuhanku, ya Tuhanku, pakon neupeumaté lôn awai that mantong ubit? Meunyoe seandai jih neutamah umu lôn bacut teuk, maka sunggoh akan lôn peubuet taat. Watée lôn peubuet taat, meurumpok lah balasan syeuruga. Nyoe lôn hana meurumpok sapeue, ya Allah.'" Nah, ka. Geujaweueb lom lé Abu Ali Al-Jabba'i, meunyoe lagée nyan jikheun lé aneuëk manyak nyan, geujaweueb lé Tuhan, "Hai nyak hai, lôn maha meungeutahui kiban keuhidupan gata. Maka awai lôn peumaté gata sehingga gata bék lé tamong bimbang dalam buet desya. Nyan ban jikheun lé awak Mu'tazilah. Geujaweueb lom lé Abu Hasan Al-Asy'ari, "Meunyoe lagée nyan geumarit Tuhan, maka akan jimarit lé ureuëng nyang lumboi dua, nyang maté lam keuadaan maksiet. Ya Allah, pakon hana peumaté lôn awai? Meuhan ka hana roh lam buet maksiet, nyoe ka na lôn peupanyang umu lôn, ka roh lam buet maksiet." Ka. Sehingga talolah debat awak Mu'tazilah deungon ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah. Kiban nyang jikheun geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah. Watée ka meunyoe geutanyoe tapeubuet taat, Allah neujanji syeuruga. Geutanyoe tapeubuet maksiet, Allah neujanji nuraka. Geutanyoe hana peubuet sapeue, nyan hinan mahal insya Allah. "In yasya' yarhamkum, in yasya' yu'adzibkum." Meunyoe neukeuheundak lé Allah Taala, geupasoe geutanyoe lam nuraka, sah. Meunyoe neukeuheundak lé Allah Taala, geupasoe geutanyoe lam syeuruga pih, sah cit. Nyan ban jikheun geutanyoe Ahlussunnah. Maka, di geutanyoe bék tacok saboh keuyakinan nyang bahwa seumbahyang geutanyoe, ibadat geutanyoe nyoe dapat peulop geutanyoe lam syeuruga. Dan bék takira di geutanyoe ureuëng nyang hana ibadat nyan ka asoe nuraka, gohlom teuntée. Mungken di geutanyoe nyang jeumot datang ibadat watée takalon ureuëng bak poh jaga, asoe nuraka. Hi, hai cam nuraka, bék toto keunoe. Bah meunan keujrat. Mungken jih taubat keupada Allah, ka tamong geuteurimong taubat. Geutanyoe taseumbahyang cula caloe, rupa jih geutanyoe asoe nuraka. Sidang jamaah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siuroe seupôt uroe malam di geutanyoe lam buet desya. Neupatéh buet? Neupatéh? Na neutobat? Iklan. Iklan. Jumlah seudeukah rahasia. Untuk akhé acara peugah. Ka. Watée geutanyoe taudeb lam donya, tasadari ateueh buet keusalahan, beutayakin di geutanyoe, tieb-tieb desya nyang tapeubuet nyan jeuet sibagai titek hitam lam até geutanyoe. Geupeugah lé Imam Ghazali dalam kitab Sirus Salikin, jilid keupeuet, masalah taubat. Ha? Geupeugah lé Imam Ghazali nyang bahwa até geutanyoe manusia nyoe neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala saliman, dalam keuadaan suci, gleh daripada peunyakét. Hana desya, gleh. Ya. Nyang menjadikan dia sakét, nyang peujeuet até nyan kuto, yaitu perbuatan desya. Sigoe desya tapeubuet saboh titek, tercemarnya hati. Dua goe tapeubuet dua boh titek, lhée boh tapeubuet lhée boh titek. Ka. Man jinoe ci neubayangkan, umu geutanyoe jinoe 30 thon meusu tapeugah. Ya, 30 thon. Koh masa sigohlom balek, balek geutanyoe umu 15 thon. Ya. 15 thon koh. Tinggai 15 thon. Nyoe lam 15 thon nyoe peue teuma tapeubuet? Desya kah? Taat kah? Taat kah? Taat kah? Kah. Nyan timang-timang ya keudroe. Geutanyoe tameukawen. Na taat di geutanyoe keu lakoe, lakoe na sayang keu peurumoh, timang-timang keudroe. Aneuk na taat keu ureuëng syik, ureuëng syik na beutôi keu aneuk, nyoe timang-timang keudroe. Raseuki nyang tapuwoe bunoe, asék ék u. Ka. Tajak u keudè di geutanyoe, tabloe lah eungkôt 10 ribèe, keumudian sayur mayur, tempe tapuwoe u rumoh. Trok u rumoh kiban cara geupeusiab eungkôt nyan lé ureuëng inong. Nyoe droeneuh ureuëng agam payah didik, payah peurunoe. Peu kheueh lheueh geusisek, lheueh geukoh-koh, lheueh geuplek ié dua goe saho, geucroh laju lam kanoe, lam langoe? Atawa na geusyarak peue hana? Syarak, alhamdulillah. Watée geuhidang, maka makanan nyan halalan thayyibah. Makanan nyan haleue, sehat, menyehatkan. Seubalek jih, tabeurok khanduri geutanyoe lagée nyoe. Khanduri keu Rasulullah. Ka. Pakiban cara tasie leumo, pakiban cara tasie kaméng, pakiban cara di geutanyoe tareuboh boh iték. Ha. Na tarah boh iték nyan sigohlom tatiek lam beulangong peue hana? Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Berarti ka beutôi. Sie nyan na syara'. Nah, watée geupajoh na kheun bismillah. Ya. Ka. Meunan cit di geutanyoe di rumoh. Geutanyoe tapeugah nyan ho ka neuk awak, pakat that bunoe tapeugah. Nyan keu ka deuh pakat ko? Nyan ka deuh pakat. Nyan, eh. Ka. Ha, peue bagi awak ju kadang putra anak. Ka teungoh. Poh duek ka. Uma ka poh 00. Ka. Bèk ilèe woe neudeungoe nyoe. Jumlah seudeukah Rp 514.500 rupiah. 514.500 rupiah. Seudeukah. Seumoga neubalah keuikhlasan droen lé Allah deungon balasan nyang setimpal di sisi Allah. Ka. Geutanyoe tameukawen. Watée aneuk miet itoh iék, itoh iék ateueh geuranat atau ateueh geuranét, tapeugah rumoh raya-raya geutanyoe kan, lagak-lagak. Ha. Takira aju péng nyang péng haleue, péng hugôp, kon péng sijuek. Ha. Itoh iék aneuk, ubé, ya, ubé noe itoh iék. Atau ubé pluek nyoe. Ubé tutôp nyoe. Ha, dum na itoh iék, ya, ubé noe. Ai aneuk miet, ka iék ayah aneuk miet. Ka, ateueh haleue. Droeneuh mi, abu geujak keureuja. Droeneuh mi, neucok ié, saboh aqua nyoe. Ha? Bra neuplè ateueh iék nyan. Padub kadar iék, padub kadar ié. Jeuet peugah mi? Ha? Le ié. Ka dit ié ko? Ha. Suci peue najih? Najih. Najih. Meunyoe meunurot Abu kiban nyan? Najih. Le ié peue le ié? Le ié. Le ié. Abu beuneuteupeu teukeudi salah geuboh lé umi nyan jeuet neudam. Peue ka beulaku nyan, ka neupeuleueh lam nuraka. Le ié. Meunyoe droeneuh hana neuteupeue ka habéh meucuca. Maka aneuk miet peureulée jok u dayah, ureuëng chik pih peureulée jak beuet. Ya. Ka. Mah bu, kuat jok kah keu dayah supaya ka tulông lôn bèk tamong lam nuraka. Tanyoe buet droe ateueh saboh macam. Pane jih tulông jih. Meunyoe kawé ubé ôk eungkôt-eungkôt yè, pane asai kawé-kawé patah. Ka. Meunyoe meunurot lôn mi, nyan iék mandum hana lé ié na. Nyan iék mandum. Pakiban cit cara tapeusuci. Phon talap iék nyan ilée, ka. Lheueh tarah tapeusuci ija nyang talap nyan, talap lom sigateue. Óh lheueh nyan barô taboh super pel, taboh rinso, taboh wangi-wangi, meuhan. Rumoh raya saban lagée ueh leumo cit. Nah, meunan cit di geutanyoe na rumoh tu minimalis meusu. Dah. Honda takeubah lam rumoh Honda ho-ho ka ijak ban Honda nyan. Ék leumo, ék kaméng, ék ureuëng macam ka ipeucit. Peutamong lam rumoh geutanyoe. Lam rumoh taseumbahyang. Peucampôh saboh. Ha? Lheueh peuteubiet Honda, rôn brôh. Peucampôh nyan na meuligan ék? Na. Na. Cok peucampôh nyan sampôh lam kama, sampôh man saboh rumoh. Na lagak rumoh? Lagak. Saban ngon ueh leumo. Bacut sahoe. Pakon, walaupun hana najis aini di sinan, najis hukmi ka pasti. Maka peureulée iéleumé agama. Maka apabila sakét pruet, nyan bék langsong plueng bak dokto. Memang taplueng bak dokto hana desya teuh, beutôi. Tapi alangkah leubeh gét tapike-pike, hasibu qabla an tuhasabu, neupeugah lé Rasul. Pikir olehmu, Hisab-hisab olehmu akan pekerjaanmu, kelakuanmu sebelum diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapike lé putra na kupajoh. Kadang di geutanyoe bak tameupadé, bak tameupadé. Ha? Jak u blang nyoe, oh ma, na boh mamplam nyan keunoe u luwa pageue. U luwa pageue. Tirawoe geutanyoe, hék that. Pok ju saboh alah ata gampông nyoe, ka rhot u jalan gampông. Kah. Nyan na haleue peue hareuem? Hareuem. Meunan cit di geutanyoe mublang. Ha? Bak tak-tak adeueng, miseue adeueng. Nyan blang nyan pakiban tapajoh. Padé nyang tapulai nyan pakiban tapajoh, haleue peue hareuem? Ha? Kiban? Hareuem. Neuteupeue kah? Pakon neupeubuet? Nyan masalah jih. Neuteupeue dah haleue hareuem meukruh sunah, neuteupeue. Uet-uet aju. Pajoh-pajoh aju. Buet hana pré, kitab habéh tamat. Buet mantong lagée beulaga. Nyang beutôi nyan. Taseumbahyang di geutanyoe ka tateupeue di geutanyoe nyang beutôi. Ha? Ka tateupeue rukon, ka tateupeue kiban cara seumbahyang nyang beutôi. Akan teutapi seumbahyang lagée gohlom tabeuet. Ék nyoe meunan. Ha, maka barô beutôi di geutanyoe apabila tajak beuet, tateupeue sikrek dua, sikrek dua nyan meusti talaksanakan. Meuhan lagée cuntoh bunoe tapeugah, sakét pruet. Hom lé putra lé pakon ciré ku sabe-sabe nyoe. Sang nyoe, meunyo tajak bak dukon cit, bak jak kon ka desya. Bak jak kon ka desya. Tapatéh lé peugah lé dukon, kiban peugah dukon. Nyan ni droeneuh. Kiban sakét pruet nyoe. Ho masa ku lewat bunoe rot pintoe rot nyan ka sakét pruet ka meutiet-tiet tu. Oh, nyan na itanom nyan. Na itanom. Jai geutanyoe tiak ku. Putra itanom, tiek inong tanom ko. Tiek inong tanom. Jak. Teuingat dukon nyan dipeugah, "Ira ngon sawa na permasalahan." Oh, ilong na. Na ngon ureueng sampoe ngon rumoh. Ti gobnyan tong teunang maté kalon lôn ngon iku mata kalon. Ha. Oh, nyan beuna teupeu nyan sang gobnyan nyan. Preh jak ku terawang. Terawang nyan. Geubaca ju keuraja, keuraja pulih nyoe teuka laén ko. Sehingga, oh, nyan, nyan dipeukeunong rawan. Ka, beungéh dia sesama Islam. Maka mulai jinoe meunyoe ka neuteupeue nyan, bék lé jak bak dukon. Droeneuh mi kadang jameun atawa abu kadang. Droeneuh bunga desa cukôp lagak droeneuh. Di abu jameun, meunyoe teukeudi tapeusaban ngon boh gadong, lagak boh gadong nyan. Ka. Tapi droeneuh jatoh hati peue sabab? Na baca-baca nyan. Hei, neng, neng, neng. Hei, mambang, mambang langét, mambang ijau, mambang kunéng, mambang, mambang. Ha? Beugalak di bulan nyang keukée. Meunyoe hana galak, lôn jok keu asée. Keu nyan keuh. Ka, pruh dua goe sahoe ka droeneuh mi watée ni abu watée ni buka kita deuh muka Abang Maun. Ha? Hana lé beutah lôn duek i dayah, hana mangat lôn duek, hana teunang lôn dong, hana paih. Nyoe hai mak payah neuadong laju lôn neupeuseugra. Meunyoe nyan beuneuteupeu buet droeneuh nyang buet hareuem, desya. Pakon? Ka neupaksakan keuheundak nafsu, kon neuteurimong keuheundak Allah Taala. Nyan desya. Ka, watée singoh ka aléh iéleumé nyan, meunan, "Astaghfirullah, pakon na hantu kojek lam rumoh lôn?" kheun lé ureueng nyoe. Adak hantu kojek ka na dua boh, boh? Ka na dua boh. Seunang tak seunang, suka tak suka, meusti teurimong. Ha, meuhan? Ubena aib gata lôn peuleumah bak medsos, bak Facebook. Nyan ban jinoe curhat bak Facebook, kon curhat bak Allah Taala. Na masalah hana mangat, dimambu peugah Facebook, oh, ma lagée tapajoh aneuk batée. Ha? Geupuwong keu karéng, oh, ma siuroe seupôt labang teutôp dua teuda momo. Duri inong. Nah, maka mulai jinoe meunyoe di geutanyoe beutôi-beutôi taneuk peurbaiki iman teuh, taneuk peurbaiki Islam teuh. Nah, peupah lom rukun Islam nyang pertama. Awai kadang hana tasek lam até. Ha? Nyoe jinoe bunoe ka tateupeue, ka taturi soe Allah, ka taturi soe Rasulullah. Maka watée takheun di geutanyoe, "Asyhadu an la ilaha illallah," tayakin lam até teuh nyang bahwa geutanyoe nyoe hamba Allah. Allah Tuhan geutanyoe. Allah Tuhan geutanyoe, hana Tuhan selain Allah. Ka. Watée takheun di geutanyoe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," tayakin di geutanyoe nyang bahwa Nabi Muhammad nyan soe? Utusan Allah. Geutanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan panutan teuh, nyan rasul teuh, nyan nabi teuh. Nyan meunan barô beutôi. Ka. Jinoe takheun sama-sama. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan tasdék lam até kah? Lidah neukheun asyhadu an la ilaha illallah, até jisambot bit-bit hana Tuhan selain Allah. Ka. Na peue na hana? Hana sigoe tu. Ha. Beumeusigoe. Até beumeusigoe ngon lidah. Bék lidah ka troh keudeh u banda, até meutai hana keudroe. Ka. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha, hana panyang mi. Bék dua boh ha. Asyhadu an la ilaha. Bék neupeuudeb dua boh ha, saboh sagai ha. Watée lôn kheun neudeungoe. Neukheun lagée lôn kheun. Ka. Bék dua boh ha, bék meuaca. Bak aca nyan India, ilôn 6 thon di India. Kon kalimah tanyoe nyan. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tameulakée bak Allah. Tieb-tieb geutanyoe seumbahyang na dua boh kalimah syahadat. Na dua boh kalimah syahadat. Watée ta-ucab dua boh kalimah syahadat nyan lam seumbahyang, até geutanyoe pih beudiucab, beujisambot, bék lalée até. Meunan cit watée geutanyoe tameungucab, watée tazikir, "La ilaha illallah," até pun bék lalée. Walaupun ban-ban geutanyoe mantong lalée até, tapi walaupun lalée, lidah bék sampai lalée. Meunyoe teukeudi ka lheueh tapeubuet awai desya-desya rayeuk, ha, tajak bak dukon teuh tueng seumangat nyoe. Beuneuteupeu punca aneuk Aceh jinoe hana lé seumangat nan dukon. Watée ubit gadoh taba bak mawa teuh tueng-tueng seumangat. Watée rayeuk ka tan lé seumangat. Maka doa ubat bak geutanyoe ureuëng syik nyan ubat keu aneuk. Meunan cit watée sakét geutanyoe mungken ubat geutanyoe bak aneuk. Kiban muphom? I geutanyoe ngon lakoe kiban hubungan? Göt atawa hana göt? Ngon aneuk kiban narit? Kadang aneuk nyan salah ubé ôk, tapoh sampai cedera. Salah, desya geutanyoe ngon Allah Taala. Keuluwarga nyoe adalah titipan Allah. Aneuk nyan titipan Allah, amanah Allah bak geutanyoe. Aneuk nyan geutanyoe. Supaya tateuoh kiban droe di geutanyoe kalon kiban aneuk. Meunyoe aneuk nyan brok akai, kuéh, jueng, kadang i geutanyoe cit bulut. Maka supaya aneuk nyan meutuwah, geutanyoe dilée beumeutuwah. Meunyoe peureulée peurumoh pasangan nyang göt, geutanyoe dilée payah peugöt. Meunyoe geutanyoe mantong Fir'aun akai teuh, taharab di geutanyoe beulagée Siti Khadijah nyan hana peue meulumpoe ka jibeudôh. Maka supaya göt Ureuëng agam beugét dalam beragama, dalam beriman. Ureuëng inong pih beugét dalam beragama dan dalam beriman. Insya Allah, aneuëk nyan pasti gét neubri lé Allah. Pakon? Karena ureuëng syik watée sakét geumeulakée bak Allah. Untuk na aneuëk geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, Rabbi habli minas salihin," neukalon kiban geucontohkan lé Nabi Ibrahim. "Ya Allah, neubri keu lôn, ya Allah, aneuëk nyang saleh." Nyan Nabi Ibrahim sebagai contoh. Pakon di geutanyoe hantom tameulakée bak Allah, watée ka salah ka tapeusalah Allah. Ék nyoe meunan. Maka mulai jinoe payah ubah metode udeb. Watée sakét pike lé, sakét jaroe nyoe putra na kucok. Sakét badan, sakét até nyoe putra. Maka timbul masalah nyan, udeb hana mangat karena di geutanyoe hana mangat bak tapike udeb nyan. Ho nyang tajak ai geutanyoe meumasalah, pakon? Karena até teuh bermasalah. Tapi meunyoe até geutanyoe gét, tayakin di geutanyoe nyang bahwa Allah Subhanahu Wa Taala hantom neupeujeuet segala sesuatu nyoe sia-sia. Neukalon lidah. Watée neukalon lidah, lidah nyoe geulindong lé Allah. Ngon peue geulindong? Karena lidah nyoe adalah barang nyang berharga. Geulindong deungon karang, deungon gigoe. Keupeue neulindong deungon gigoe? Hikmah jih. Sehingga peue-peue barang nyang itamong keunan u dalam bék sampai melukai lidah. Walaupun lidah sering melukai hati. Nyan neujaga. Ka. Maka peue-peue nyang itamong u dalam, mamoh dilée beugét lumot barô uet. Bék aneuëk batée untuk peugét jalan tamamoh. Aneuëk batée untuk peugét masjid. Ha? Peue nan beusoe untuk peugét masjid tamamoh. Mandum sak lam babah. Watée ka tuha meusakét di pruet. Peugah deuh uma ilôn ka ipeukeunong, ilôn ka hana paih, ilôn macam lôn hana paih. Padahai droe putra ka salah. Meunan cit di geutanyoe, watée ka takalon gigoe nyan, gigoe nyan seunjata untuk peuleumot segala sesuatu nyang jitamong lam babah. Keu nyoe, geulindong gigoe nyan deungon dua boh bibi nyang leumbut. Hikmah jih, supaya tapeuhah bibi nyan bak jalan nyang geuridha lé Allah, tatôb bibi nyan bak jalan nyang geumurka lé Allah. Ka. Meunyoe di geutanyoe babah teuh lagée babah rot, bui pih rot nan dijak, asée pih rot nan dijak, kaméng pih rot nan dijak, manusia pih rot nan dijak. Pat beda teuma babah geutanyoe ngon babah rot? Hana beda. Maka, bak watée nyang siat treuk nyoe, bak umu geutanyoe nyang ubé teuk nyoe, tameulakée bak Allah, beumaté geutanyoe lam keuadaan husnul khatimah. Maka, meulakée bak Allah, beuistiqamah meulakée bak Allah. Bék sigoe sagai beuithon nyang sithon. Hase meunabi mantong lam siuroe Nabi neulakée amphon bak Allah, istighfar kepada Allah 70 goe. Nyan Nabi nyang maksum daripada dosa. Geutanyoe siuroe seupôt lam dosa, meumadang ngon tieb-tieb lé seumayang mantong, "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Tiga. Nyang keudua, sirasok silop. "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha." Ka ujong honda ka gadoh. Ék nyoe meunan istighfar. Lhée goe. 3 kali 5, 15 goe sagai. Ha. Meunyoe na seumayang suboh, meunyoe hana seumayang suboh, ka. Kureueng lhée goe teuk. Tinggai 12, 12 goe teuk uroe seumalam. Ha. Maka, meunyoe peureulée agama teuh göt, meunyoe peureulée nanggroe teuh göt, meunyoe peureulée keuturonan teuh göt, meunyoe peureulée udeb teuh beugöt, maka huköm nyang ka neupeuna lé Allah Taala, nyang ka neupeurunoe lé Rasulullah, nyang ka neuba syariat nyan lé Rasulullah, nyoe tajaga, bék tapeulam. Maka na teuingat na hadis Rasulullah, agama nyoe akhé masa singoh lagée bara apui. Apabila tareugam agama nyoe, tajaga agama nyoe, tajaga syariat nyoe, lagée ibarat geutanyoe peutimang. Akan teutapi jinoe di geutanyoe sangkeng cinta keu Rasulullah, meuseulaweuet beu-o keu Rasulullah. Man ék nyoe nyan. cintamu dusta. Tameuseudeukah keu Rasulullah, tameukhanduri keu Rasulullah, boh iték masin. Hah? Boh iték masin. Tameukhanduri keu droe di geutanyoe ulang tahun aneuk miet. Hah? Happy birthday to you. Hah? Tasie kaméng di geutanyoe. Hantom tapeusyahadat aneuk teuh, hantom tapeuturi Allah bak aneuk teuh, hantom tapeuturi Rasulullah, hantom tapeurunoe agama keu aneuk teuh. Nyan harab duek. Nyoe seumoga aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh. Ék jeuet? Han jeuet. Maka barô trok geutanyoe tajak u Banda Aceh, taék moto, moto arah u Banda Aceh. Beuna ék moto, beuseb eungkoh. Meunyoe reuncana neuk jak keudeh u Banda Aceh, taék moto arah keudeh u Medan, nyang ka u Banda Aceh troh u Medan. Maka doa beugöt, buet pih beugöt. Ya, meunan. Mungkin jeuem pih ka lewat. Ka jeuet tawoe? Ka teungeut? Hana lom. Tasambong lom? Sambung. Tidur.